pe swiv zournal MBC 19er, anou get bann tit. Louvertir deba zeneral 78em sesion Lasanble Zeneral Nasion Zini pou fer demin. Sa randevou aniel la pou reyinir bann sef deta ek gouvernman de bann 193 pei manm. Moris reprezante par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Direkter de pourswit piblik pou abandonn bann prosedir pourswit prive kont Manish Gobin ek Rajana Dhalia. Selon reprezantan DPP, Met Amot, pena sifizaman prev kont Manish Gobin ek Rajana Dhalia pou intann bann pourswit prive. Nouvel deor, asterla dan Brezil, enn crash enn avion finn fer plis ki 14 mor. Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Bann prozekter dimond antie pou brake lor siez l'ONU dan New York apartir de sa mardi 19 septam avek louvertir deba zeneral 78em sesion Lasanble Zeneral de Nasion Zini. Sa randevou aniel pou reyinir bann sef deta ek gouvernman de bann 193 pei manm, don Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth, sef gouvernman ki pe ariv dan New York. Intervansion sef gouvernman lor tribinn Nasion Zini prevwar vandredi. Depi New York, anou get reportaz Sailesh Beachmohan ek Megan Punnapanaiken. Alavey kou danvwa sa levennman aniel la, ena boukou lantouziasm pre kot kartie zeneral l'ONU dan Manhattan. Avek larive bann sef deta ek gouvernman bann pei manm, bann diferan larout dakse pou strikteman kontrole. Ena isi enn inportan deplwaman polisie. Pandan wikenn, bann instans ti pe konplet bann dernie preparatif. Se otour konfians ek solidarite pou akseler aksion pou realiz program 2030 ki bann deba sa 78em sesion Lasanble Zeneral l'ONU la pou deroule. Se avek some bann objektif devlopman dirab ki semenn de o nivo pou demare. Ena 17 objektif devlopman dirab ki finn sible pou mark enn nouvo ler progre. Ena de trwa zour, sekreter zeneral l'ONU ti insiste lor linportans azir pou bien komin. This is a time to come together for real, practical solutions. It's time for compromise for a better tomorrow. Politics is compromise. Diplomacy is compromise. Effective leadership is compromise. If we want a future of peace and prosperity based on equity and solidarity, leaders have a special responsibility to achieve compromise in designing our common future for our common good. Sa 78em sesion Lasanble Zeneral Nasion Zini la ti koumanse le 5 septam dernie avek eleksion Dennis Francis depi Trinidad ek Tobago kouma nouvo prezidan Lasanble Zeneral. My presidency will reflect the values of tolerance, Mo prezidans pou reflet bann valer tolerans, linklizion, kooperasion e respe inebranlab de ladignite imenn ki Trinite e Tobago finn profondeman soutenir e defann okour de se 61 an dapartenans a bann Nasion Zini. Of membership in the United Nations. Se zisteman devan Dennis Francis ki bann diferan sef deta ek gouvernman pou pronons zot diskour apartir mardi. Intervansion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn prevwar vandredi devan tribinn Nasion Zini. Premie Minis par interim Steven Obeegadoo finn prosed zordi apremidi a lansman Customer Service Centre National Housing Development Company, NHDC, dan Rozil. Li finn osi devwal nouvo logo de sa organizasion la e dan so diskour, Steven Obeegadoo finn koz lor travay ki finn akonplir par NHDC depi so kreasion an 1991 a se zour, bann lakaz ki finn konstrir NHDC, mem seki li finn dir finn permet a bann Morisien sorti depi bann diferan milie lasosiete ek sirtou vinn propriyeter enn lozman ki desan. Bann detay. Se premie Customer Service Center de NHDC ki trouv kot red-sose batiman NPF dan Rozil. Bann klian ainsi ki tou bann manm piblik ki swet gagn bann linformasion lie a bann lozman sosial delivre par NHDC pou kapav rod ransegnman lor bann diferan kontwar. Sa Customer Service Center la, pa selman pou bann dimoun ki fer aplikasion pou lakaz, se osi pou bann dimoun ki fer aplikasion pou koul dal. Zot osi pou konstriksion materyo, zot kapav fer zot aplikasion isi. Bann rezidan ki res dan bann lakaz NHDC, si zame zot ena bann difikilte e zot bizin vinn kominik nou sa, zot osi zot vinn kot nou dan sa Customer Service Center la. Se enn etap extrememan inportan kot nou vreman pe rapros nou avek nou bann benefisier. Dan so diskour, Premie Minis par interim Steven Obeegadoo finn rapel travay ki NHDC finn fer pou ofer enn twa a bann dimoun ki dan lebezwin. Enn lot letap bien, bien inportan dan listwar NHDC, se ki nou pe ouver enn nouvo plas pou akeyir lepiblik. Mo swete ki boukou dimoun vini, parski se zot drwa, e nou ouver nou lebra, nou leker gran pou akeyir zot, pou ekout zot problem e pou gete o ka par ka ki manier nou kapav ede. Premie Minis par interim finn osi devwal nouvo logo de NHDC. Kree an 1991, NHDC so mision se konstrir bann lozman desan pou bann menaz a feb ek a mwayin reveni. Ziska zordi, sa lorganizasion la finn livre plis ki 16 000 lakaz atraver pei. E nou al asterla dan nor pei, e nou pe al dan Goodlands, akot ena enn nouvo proze devlopman faz ki finn fek konplete. Se enn nouvo lafwar ki finn nesesit bann investisman plis ki 340 milion roupi. Finn osi met enn lagar routier pou ki fasilit va-e-vien de bann abitan e bann otorite finn fer enn vizit sa lie la zordi apremidi. Se sirtou pou fer enn konsta lavansman bann travo. Nouvo bazar Goodlands pou deservi plis ki 50 000 abitan, pa zis dan vilaz Goodlands, me osi bann rezion ki pre-pre, kouma Poudor, Tirafre ek Grand Gaube. Sa proze la pou vinn fasilit kotidien plizier milie dimoun ki res lenor. Li enn bijou pou Goodlands e nou bizin felisit nou Premie Minis e nou bann konseye, nou bann minis ki ena dan sirkonskripsion nimero 6. E pi sa bazar ki nou ti ena avan la, pena parking, pena nanye, lapli tonbe, bann dimoun pa konn vinn aste legim, me isi, vreman, 10 zetwal plito. Avek plis ki 480 etal, sa nouvo lespas la, li pou kapav alafwa abrit bann marsan legim ek osi bann antreprener. E mo sir e sertin ki tou marsan pou kontan, li enn bizou pou nou. Nou dir mersi le Premie Minis. Sa proze la vinn montre langazman gouvernman ankor enn fwa asire ki ena devlopman pa zis dan lavil, me osi dan bann vilaz. Nou trouve ke le gouvernman pe investi gro, pe investi masivman pou amelior le kotidien de bann abitan de tou bann landrwa. E isi a Goodlands, la nou pe koz enn bazar ki pa pou ena mwins ke 480 stalls pou legim, pou lafwar egalman. Me la egalman, nou devlop enn food court isi, nou ena mem plas kot bann SME kapav opere. Alor, se tout enn vizion dansanm an term de proze de bazar ki'nn fer a Goodlands. Se enn bote ki'nn fer isi, ki osi pe gagn bann nouvo lespas ankor, ek so traffic center, e sa pou amelior lavi bann abitan de Goodlands. Nouvo bazar Goodlands, ki finn konplete ziska 98 poursan, li sipoze pre disi semenn prosenn. Dan tit, nou ti pe dir li, direkter de pourswit piblik pou abandonn bann prosedir pourswit prive kont Manish Gobin ek Rajan Adalia par Vijay Purson, swa enn discontinuance of proceedings devan tribinal de bann ot Plaines Wilhems, par rapor a la private prosecution loze dan Lakour Siprem an sa lindi gramatin la. Reprezantant DPP, Met Adila Ahmed, finn souligne ki a lalimier de bann eleman fourni par bann reprezantan lego Vijay Purson, na pena sifizaman prev kont Manish Gobin ek Rajan Adalia pou intant bann pourswit prive. Dan Lakour Siprem sa lindi gramatin la, ladjwint o direkter de pourswit piblik par interim, Met Adila Ahmed, finn deklare ki a lalimier bann eleman ki finn fourni o biro DPP, DPP li davi ki pena sifizaman de prev kont Manish Gobin e Rajan Adalia pou permet bann pourswit prive kont zot. Sa ti dan kad bann private prosecution intante par Vijay Purson kont Manish Gobin e Rajan Adalia devan tribinal Curepipe par rapor a loktrwa di bay enn terin dan Grand Bassin. Toulede parlmanter ti pe reklam lanilasion bann pourswit prive depoze kont zot par Vijay Pursun. Sa lindi la, devan sef ziz par interim Nirmala Devat, reprezantant DPP finn osi souligne ki bann eleman ki finn fourni par bann konseye lego Vijay Pursun, zot pa admisib ankour, parski sa bann prev ki zot finn done la, zot bann hearsay in nature, swa bann prev par ouidir, donk insifizan pou etablir bann akizasion. A la limier sa denouman la, bann reprezantan legal, Manish Gobin e Rajan Adalia, finn retir bann mosion respektiv pou lanilasion bann pourswit prive kont zot. Dan Lakour Siprem, ladjwint o direkter pourswit piblik par interim, Met Adila Hamut, finn deklare ki direkter pourswit piblik pou depoz enn motion de discontinuance of proceedings, swa labandon de pourswit devan tribinal Curepipe. Nou koz letan aster la avek sa lavi for toul ki an viger dan Moris ek dan Rodrig depi 16 er an sa lindi ziska merkredi 20 septam a 22 er. E bizin kone ki pou ena bann laoul sidwes lord 4 met ek sa pou kapav deferl dan bann rezion lakot, bas altitid, lor lwes, sid ek a les, e sirtou aler bann mare ot, bann peser, plezansie ek piblik an zeneral napa bizin sorti dan lamer ek al lor bann laplaz lwes, sid ek de les. E swit a sa lavi for toul la pou Moris ek Rodrig, NEOC finn tir enn kominike akot li dir ki bizin fer bien atansion kan al laplaz dan bann lagon e an otmer, lakoz pou ena bann gro laoul lord 4 met, kouma mo ti pe dir, dan otmer, laotmer ki pou kapav vinn bien for ek oulez, sirtou a lwes, sid, a les, sirtou aler bann mare ot. Li forteman konseye a bann peser, bann plezansie ek a piblik an zeneral napa sorti dan lamer e osi napa al lor laplaz. E ena osi tou bann aktivite notik, kouma kitesurf, ski notik, zot strikteman dekonseye. National Disaster Risk Reduction and Management Centre demann a piblik osi, dan kad lafet Ganesh Chaturthi, pou bann piblik ek devo res bien vizilan e respekte bann konsign de bann otorite konserne. Bann peser osi, li konseye pa pratik bann aktivite lapes dan otmer e osi dan bann lagon e sekiriz zot anbarkasion lapes. Li osi konseye a bann rezidan dan bann rezion lakot res vizilan. Li dekonseye osi pratik bann aktivite lor laplaz, dan bann lagon ek dan otmer, e bann plezansie napa bizin fer bann vizit ek bann aktivite lwazir lor bann ilo, ensi ki plonze, kitesurf, surf ek kanoe. Ou kapav osi gagn bann lezot linformasion lor Emergency Alert Mighty Weather, disponib lor App Store ek Google Play, ek resevwar tou bann informasion de bann instriksion ek bann otorite. E nou pe koz touzour letan aster la, nou pe al dan Lafrik di Sid ki pe fer temwagnaz bann vag or norm ki finn atenn 4 met an mwayenn, ki finn deferle lor bann lakot touristik ki pros ek Kap pandan wikenn. Enn madam finn perdi lavi. Linstiti Nasional Meteorolozi finn emet enn alert lor anviron 3000 kilomet bann kot sa pei la. E aster la, nou al ekout temwagnaz enn konpatriot morisien ki viv dan Lafrik di Sid. Nou gagn bann detay avek Abdus Bolaki. Se le premie fwa depi 40 an ki mo res Sid Afrik ki mo pe tann sa kalite gro gro vag la. Plizier landrwa lor lakot kom Durban, Port Elizabeth, Cape Town, pe konn bann gro gro vag bien ot e delo la mem pe rant dan bann landrwa lor lakot. Sitiasion bien inkietan e lotorite sid-afrikin pe swiv lasitiasion de pre pou inform lapopilasion kouma bizin fer lafas a lasitiasion. Laplipar plas lor lakot finn ferme e ena plas dega finn kalme e loperasion netwayaz pe demare dan plizier landrwa. Nou retourn dan Moris, kot Minister Lapes pe lans enn apel a sibvansion pou ed bann peser pou ki zot kapav aste bann bato semi-indistriel, ziska 6 milion roupi pou bann kooperativ ek 1 milion roupi pou bann konpagni prive. Sa de mezir la, li pou permet ogmant sirtou laflot de bann bato semi-indistriel e osi ogmant disponibilite pwason fre lor marse lokal. Reportaz. Labondans bann pwason lor bann ban Sin Brandon, li sifre a preske 6000 tonn, alor ki explwat anviron 1000 tonn sak lane. Enn bato semi-indistriel, li permet zisteman al dan sa bann rezion la avek enn garanti bann pwason de kalite pandan bann priz. Lapes lor lakot, li nepli rantab. Mo papa ti koumans lapes lor lakot, 2005 de sela. Sa laz la, mo ti ena 3 an. Epi, kan mo kit lekol, la mo rant dan semi-indistriel, parski lavenir se sa. E touzour nou repoz lor led gouvernman. Moris, lavantaz ki nou ena, ena boukou bann fishing bank. E nou kapav dir ki ankor ena boukou pwason. Kanpagn li dire 15 zour. Bann peser retourne, zot repoz 5 zour, 7 zour, lerla zot repran lamer. Enn bato dan le 20 met, dizon 5 tonn koumsa. 5 tonn par sorti. Pou permet a pli boukou peser fer akizision enn bato semi-indistriel pou al dan sa bann zonn la, Minister Lapes pe lans enn nouvo apel a sibvansion a lintansion bann konpagni prive e kooperativ. Bann konpagni prive, pa ti ena li avan, bann konpagni prive ek osi bann individiel ki interese pou rant dan sekter lapes, zot, zot pou gagn enn one-off grant de 1 milion roupi. Gouvernman pe insit bann dimoun pou rant dan sekter lapes. Se akoz de sa nou pe donn sa grant de 6 milion pou bann sosiete kooperativ ek 1 milion pou bann konpagni. Sa mezir la pou permet ogmant laflot bann navir de pes semi-indistriel. Bann dimoun ki angaze dan sa domenn la, zot aktielman o nonb de 30 selman. Nou get sa paz piblisite, apre nou pas a bann lezot nouvel. Retour dan sa zournal la, nou koz fet Ganesh Chaturthi ki selebre lanesans Ganesha, die lasazes. Selon lamitolozi indou, die Ganesh, fis die Shiva ek dees Parvati, ti konsevwar par Parvati pou protez li kan li ti pe pran so bin. Ganesh, ki osi koni par enn de bann eleman, swa later, e se pou sela ki so nesans finn ena enn inportans, pardon, sinbolik kan sazi de lafabrikasion. Nouvel deor aster la, nou pe al dan Brezil, akot ena enn aksidan, donk avion ki finn crash dan Barcelos, ki finn fer 14 mor. Laparey la ti pe aterir, me ti ena lapli, li pa finn kapav fer so aterisaz e finn trouv lamor de tou bann dimoun, pa ena okenn sirvivan. Pasaze ti bann zom brezilien ki ti pe al dan larezion pou pratik lapes sportiv. Nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral. Enn avertisman fort houle li an viger dan Moris ziska 22 er, merkredi 20 septam. Enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena botan pandan lanwit, tanperatir minimal pou ant 16 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 23 degre dan bann lakot. Apre inpe lapli lor terin elve, boner gramatin pou ena botan, tanperatir maksimal pou siperyer a lamwayenn par anviron 2 degre ek pe varye ant 23 ek 25 degre lor plato ek ant 27 ek 30 degre lor litoral. Divan pe soufle di sekter est, anviron 20 kilomet par er. Lamer pou for, pou vinn gradielman for apartir aswar avek bann oul sidwes lord 4 met. Bann oul pou kapav al dan bann rezion bas altitid, lwes, sid, a les ek sirtou aler bann mare ot. Dekonseye bann peser, plezantie, piblik an zeneral, napa sorti ek dan lamer ek al lor bann laplaz. Mare pou ot demin 2 er 34 ek 14 er 22, li pou ba 20 er 26 ek demin 8 er 18, soley pou kouse 18 er 4. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.